Paba, ay luhongage. Chahi 19 phaba nupi amatang thibiro. Asa, karigumba chahi 19 gi phangragana? Adu oiragana mapange ani chahi 3 ki ahum oirasu yani. A few moments later. Paba, spek amatang laibiu. Ay arapa pochai singse mayek sengna amatang uba phangde. Oh, adudi numiti ubra nang. Hoi, uina paba, adudi. Adudi numitagi hena lapa kari yenge haiba ichasidi. Paba, nang paisa chatanaba lepningbra. Hey, adudi aigi apamanin he. Paba, aduidi aigi Himalayan bike ama laibiu. Kari tawbagi Himalayan bike laidoriba? Paba, Himalayan bike leiradine khongup ki paisa hingdoiba. Kari tawbai laidoriba? Paba, Himalayan bike leiradine khongup ki paisa hingdoiba. To paba gisu leibagi mathau tararoi. A few moments later. Ichana lirakpa maikhechi karigino maichak ama phahawdine. Karigune paba, aidi maichak punamak test tawraga khetlaga yenglaga purainine. A few moments later. Paba, aidine final exam nane roll number 3 da pass tawraene. Aoi barane, nungairi, icha nupa sidi, adu ngaikhone, nakhoigi class ta punna mahairoi kayano ne. Ahum khaktanida paba, madudane ainane ahum subada oina pass tawraiba. Munna tauko, handakane, exam da pass tawraktrabane, aingonda paba kainaga khawrakano, ainane, hairiseni, kaujenuko. A few moments later. Ichagi result bu kamdaurage, karigina waga amata ngangdradi. Ay kok yamna sarjani atababu. A few moments later. Ipagi ibungo, nang hayeng chauraga kari oini. Paba, aidine sa sangi doktor oidoini. Karigino haibada sa sandi aran bahayda kapsilasu kanam karim complain lakpide. Nang Ramayan parabara. Pare paba, aidi yam phajana pajare. Adoidi Ramayanda kari yauri. Paba, Ramayandudane chichigi koinaba nupadagi photo do napchillaga thammine. Ipagi ibungo, karigino nangna aingonda gun ahum khak yauri haidobu. Awoibani pabada tamthiraba gun ahum khak yauri. Kari none adudi. Pabada yauriba tamthiraba gun adudine lukunne thigunne khungulne. A few moments later. Paba, aidine nupigi mingda fake ID ahum khak hangine. Kari haiba chambut. Adu natradi nathau leitrabo aduga. Adu nangna aingonda khangalido karigi. Paba na Indira kaubi nupi amaga irang taunarido. Madugi nupido aini.